Yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tara, samahan nyo kami pumunta ngayon sa, ano, graduation ng elementary dito sa Rabon Elementary School. Kita-kits tayo doon. Dari sa tayo. O, kaway-kaway naman dyan. O. O, dyan sa likod. Hi! Hi, guys! party. Vamos a la party. Saken ni Ferrari. Kilay Bacardi.